matur tangga. Iya, boleh main ya. Déwa Ratu, Ratu. Déwa Ratu. Lingah ngelah-ngelah nyemok baju sing idak. Jadi dia ngidak tempat baju di awak. Ini ayu loh. Bodong né, kesuruhan bodong. Oh, itu dia. Pasti muka medamar kamera. Ini anjir, kan ya emang gue cek raka, karena itu. Cek, tanah dudung telon saya anjir. Ini kan nama sih kan ini kan iya, ini loh. Aja nih, ya, nah, nah, aja tapi biar kita ada sih mau rumah, no. Aru ani, ani mana saya ngapa jajo ke sini tuh, loh. Ngapa jajo sih, Ani, ani mana? Ani sedih loh, di loh. Ani loh, kedua kita. Oh, sing ya, ya, ya. Ani, ani gila lah, mana ada? Ah, gila ada. Ani cara nak wani to, bis. Berarti ani, ani minyak banyak dua lo wani, beli lo pengantin. Oh, sing ya, perlu ya, tuh, nah. Cang jeung rumah. Hah? Makan dul. Ayo, kok. Dia ngetang mikirin tentang timpal sih. Tadi ngetang bilang apa? Kata sejarah sih, kan penjelasan ya, ya sih nampak nih jepit. Sing masih kurang apa? Ewer, ya, yuk. Yén orang sulinggih sing ngelah. Yén orang. Jelek, boleh baju sulinggih. Wah, oh, sampai kok pedanan umat, nah, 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 umat, ya, umat, umat, ya, umat, umat, umat. Nanging Yén ngorta di sini mesti nggak pasang. Gue nanti pala ngorta. Yén saja suwe-suwe. Oh, ada hutan tuh lihat ini. Polos kan. Nah, saya tahu apa, tahu di belakang panggung tuh asik kok gitu. Pak, diam. Udah diam, udah diam. Urusan diam aja. Demen Déwa sing demen. Iya, Déwa tansah dina sri sifat sira Sang Hyang Widi. Satmaka iku, wah, kawan sira. Yén bani Déwa tungkas, tekén ané madan mata. Satmaka kita panuwat ring Sira Sang Ratu. Patut ketemu, patut guru. Guru Wisésa, guru Rupaka, guru Kumajang, lawan guru. Sang aku, aku guru. Yén Déwa bani. Melawan. Nah, Mbok, yén Mbok nyilih, bin mani cas ayah, nah. Cas ayah. Saringan ke déwa, déwa. Adi Ratu Siu. Oh, pawikan adi déwa. Wah. Iya, sih, iya, sih. Oi, wau, oi, wau, sira ayu. Langkung. Iya, guru, pokok. Apa, eh? Apa, eh? Sing duduk situ. Nah, aku lah cantik. Cantik kok saya. Yang mana? Raja Sakti Siniwi Desa Bayu Natal. Eh, kabur, nah, nah, nah. Wéh, konsen, saya mau balik. Nah, aku nak balik saya nih. Menawa maluku itu beli ketahuan panca pemain. Oh, itu kalau puri pura purana pura. Apan pinaka puri, pinaka perpanjangan tangan. Itu sangat kamu. Purining jagat, purining désa, yén di bumi sang meraga. Oh, ini pinaka penyalur. Yén di kayangan pemangku. Yén di masyarakat bandésa. Né cara kegirik, Bapa. Kéwala Bapa nglarang kawikan pang sing lambihan bibit. Kéwala laksana. Bapa tetujon tetua martana inggih bukti. Ngalih titiang arah, nambah marang titiang bumi. Inggih, betul. Bapa sing nak ngejenik-jenik. Nah, kita berapa lagi? Ida Sang Hyang Patih Pangrangan. Yén unduk kawidi laku bapa, kéwala yén unduk kamanusan, ané pantes. Ira patut. Becik puniki kelerang tengah. Bangsa nyanan sulinggih, buat di media sosial. Ya. Iya, ini urutan. Alengke patih, pepatih, para jangga, ngateng tekun mriki. Daya patih, teman baik. Di jam 4 itu. Itu di jam 4. Hanya itu di jam 4, sono. Puput. Ayo, ora, Dewa. Cara mapinunas, tiang suka mapinunas. Kéwala yén sing madaging. Inggih, betul. Sing. Mula ada, pantes ané ngelah tugas. Usah ya, kéngkén kalau ini. Yang lucu kami. Nah, Yén kéné masuk. Uli wau pangréwuh kakung anak wakian itu seri. Tengah mémé pangraos yo. Ya. Pulukan kedekané wacana ketika goyeng. Sangkaning kuat, sida berlaya gatin di tanah. Wah, pamilara kon kepala. Ulian raos ya bakal bakal Ulian raos ya bakal nemu kesesaran. Ulian ningin ya bakal nemu kegampangan. Ya, kan ya, pada goyah-goyahan orang. Radio saribu, natan wedi sira kayu. Bila, mau sisian, sisian. Eh, sisian, sisian, kok dia apa banyak?